politik komunis, politik kolonis Indonesia, dengan cara diadu domba bangsa Aceh untuk melupakan Aceh merdeka. Maka diadu domba. Karena misi-misi komunis nyoe bermacam-macam. Yang pertama disalurkan rot péng. Nyang rot péng ilée salurkan. Dibi péng, dibi péng, dibi péng, dibuka cabang. Óh lheueh dibi péng, dibuka diplomasi. Toh diplomasi, di Aceh ka teudong diplomasi untuk dibuka partai, nyan keuh nyan diplomasi. Na muphom? Hah? Na muphom? Nyoe hana muphom, hana kutu'oh peugah ureuëng droe nike. Ilong hana kujak gula. Ilong memang ureuëng bangai, ureuëng tolol, ureuëng idiot. Ureuëng bangai ilong hana sikula, hana sapeue. Ilong cit hana jeuet sapeue. Ureuëng droe nyang carông-carông. Nyang maka jih ka leumpah carông ureuëng droeneuh tinggai bangai. Nyoe keuh nyoe bangai nyang teungoh neurangkul lé ureuëng droeneuh untuk neujak peuseujahterakan Aceh. Hana sé Teungku meutuah. Keubodohan ureuëng droeneuh untuk mempersejahterakan Aceh. Droeneuh mantong bangai kiban cara neujak peuseujahterakan Aceh. Ha? Hai tamong lé leumé akai syedara meutuah, maka jih ka jeuet neuboh keudeh peukeuteueng-peukeuteueng nyan bék lé. Meunyoe na sayang keu bansa, na sayang keu peujuangan Aceh, na sayang keu bansa, keu hareuta Aceh, meunyoe na sayang keu para aulia-aulia Allah nyang ka lheueh geupeuseulamat Aceh nyan,